Үтөкүн буллуна тыктавыллах истечилер бит, уонна көрөтчилер бит. Тетим чагагар эр кугун бири, үлетин сагалыр бүгүн. Сетинне токсуз күнө бенеденник студияга режиссёрдор Екатерина Гуликова, уонна Михаил Эверсте микрофонга, редактор Эдуард Турдых. Үлели бит. Саха былыр-былыргаттан мындыр эйдөх барга бары сатабыллах, ураты кулбай культуралах, уран тарбақтақ омық бұғытынан білдебет. Бүгін бігі студиявыт үйелжеті ювелир худоғынюк, Россия худоғынюктарын сойуғын чилиені, оңығықтара омық дойдутығар тие бігіренер Александр Манжуриев үйелжеттір. Өтекін болуын, Александр Владимирович. Эре бу бириби тагланытыгар төрдүн уугун туунан биги истечилер битигер көрөчүлөр битигер кепсиң дуо бу 1910 сетте хылла кан бастан ийин кетери улану дега билсер бер Александр Манжуриев тенди ана аутун бу Манжур омуктан омукта хетимне кеги ду деген авто туунан кепсиң араспаннан кан төдүлө кылмыста кан туна тун көхтө Ben bu lağına Bülüyor Ruyu'nun kalbakı diyen derebine titter ediyorum. Ben bunu dörebütüm. Lapıtığım yiyem dörebüt kalbakı. Ondan ağam bu lağına Üyhe Bülüyü namıttan dörebütler. Nu lehim bu lağına Eti Ağuhu'nu sıllarga Üyhe Bülüyü'nün namın derebine tigerim yollar hacı Bıt onu skolay verim bitim. Onun Ikki sirge adnaklasniktar dahpin. Ikki oryunga. Onu kuntum ulana bu Manjureyev tiyan pamiliya ulana iti ebem pamiliyatin kalin ulbutim itemi. Togoonu sildarga. Sakalı, din sakalı. Otot sakalı digine Manjureyev diyan kehitten taksibu pamiliya ulana. Onu ebem ulana iti yuhabli oruhu tuttan namga Шүктен келен онны үйетін саған тұғыры олыр бұдай. Сәп, оттан, бүйеге аға сіпірге үйлелі бет санатавын телепенлер бет 32-00-16-16, 32-11-16-16. Ватсапынын үйтегітін үйтегітін сә, ватсап нөмірі ағыз 906-14, төсі сүрбі ағыз, ағуын ағыз, уын ағыз. Александр, бұ ән... ювелир худоғынюк бұларғар бұ олығын қардылыра қайдақ әтелері қайдақ ювелир худоғынюк бұлан ұғарылан тақсы өккін ол тұғына кәпсеңді қан ұғы лұққын ұғы ячылың тұғынан Өтін үтінді бастан болады қанның бағар кейіртін бірді жетіттен ағылыңар болады ағам боланы елі ағам Культурелі әттірі. Кіне күл просвету бітір біттір, оның күл просвету үші еші сені болып бір өттіне. Оны клубка, көрір дапыттан клубка ұлаттамды. Ем библиотекарды, библиотекаға, театрдақтар, артыстар бәлірі көрі дәребіне. Оныны мен бұл күлдіңіз тәккілдіңіз. Оны ағам боланы бір-біремеға чыған кәнден жарықтанар болып бұды. Онна жахайдар айты темирге чуга хатын бұғылағады баста. Оға хаджан ұғанан көрер әтін? Еті ағамет түгер болан ол, еті үйхай білі намнары ғар болан бағала айптар дендер. Халың аймақтар, ұйбаң ұстара ден. Елер боланы бәдірі өпсайынан бұл үлілері ғар үшігейдер темири тарбақтарға таланнағы жондар. Техника болуын, темір болуын, абаған болуын ол құтуларға сақа бұғағын ола чымынанынан оңырын үйтірі тәқылы бұр. Абағам сәмен. Оның бұттын өтчілерге кейінер қасилкалаға тілер. Өтчілерге кейінер қыранынаға тілер. Бұл намыңа жебетін тұталарға арқылы бұр. Қыранынан білі тұқтары біревінелері тағаран же тұтан тағар біттір. Бәлірі аға. Ол ең ете-ете ұлақан тұқтаға болу дейбін құлы бұр. Ондықта ем өттінен әме ағам өттін. Ем ағата әме ұғанар кейті дейілдер. Ол ұңыр бұт туылыра білейін даңын музейге тұралдар ол қалбақы музейге. Құлы бұр. Ол ең ұнтын бұл
Риманнык туакка Темирге чуга хаватым же уже туакка. Биле иде бүгүтүнөн итинам нагап идүчилиша бул. Нам нагап идүчилиша үрүнө кирдим 91 жылда кайды. Эбеске армияны жамарымынын да келем мен үрөнөн хагалатым. Онно боллагына согуруттан келеджер торгаптен нүчө кейде барды кине. Темирге үрөтөр эди. Улы бетер. Биле тух обработка металла ден. Я вон хайда игини тутух таакын. Я сварка айын, оны сваршы бүккінан кавестелер, учу ешаға тоқ бар. Біле пікірлі, темір пілечігіт тағалан, полка тігірлі оңырыр бұл бұдың сваркалан. Оның онтон олғы жаммын аны, тоққа, кім Николай Трофимович, ген кейі бұд комбинат кынамға үлелер, ювелир. Екуд золот айын үлел әбік кейі Петроптен. Ол кейі тоққа... Бахла Петрович директор битивону Василий Петрович волнаны келене ыңыран бит. Бу ювелиркага тугу арыйден кругу курдук. Онна кел битебит ону. Мен биле ол торговка волнагына мастерскойга биле темир бина алыр такпыны волнаны ара биле кутар охоктора. Опокаларым биле катарар охоктора турар бит. Онна келем биле ол туактар биле кругу кайдачылар келем көмүс куттулар. Мен онына келем мен интерьерге атамды. Олық мені бітті. Онылан, қаддары білім онның көмегі ұлан, білі бұлыргылы білім онның. Бор кумақ еті кудан маран, той бор кудан маран. Онына білім кейбін ұлан ең баран, технология еті нен онына көрдім баста. Это 91 жыл ақыл. Е, онына көрім маран, қаддары испер туғары чоргүй бұта бұйла. Онта үйтті ма, кімтен. Николай Трофимович давай мейін. Үйретен де деді. Әді тұр, кәл әдет. Өнің адамын кенея көйен қалпыды. Онына өте, кем бұ, кәлін тақы бұ деді, ювелир құлы, Роман Христофорович Петров деді, кастерез бұғытын олғанды білінді құлы бұр. Кені, әмей өріне әддер құлы бұр. Кенер ол кәнеттен, бүйесі өріне әр тапында кенер, чирігіп сәмен дем барыда кене, Красное село баран өрін біттір. Бұ білеген неде үлелі сүлджер ортағастағы үлеттар. Оны тұқ кіға тавары? Оны Красное село ден ұттан атыр бұд тұқ үлелдері білімні үручі іші бар. Оны күнінегінен бұл ана ол көмішке үріттім, аны жа оны маны ұрам барды, аны сақабы ғағын ұрутынан жарықтанды, онты қомыс ұрутынан жарықтанан барды. Оны қайдар ағылдан бардым, оны бір де ол қалбағыға дойду бар біле, тергеммер, паяльнегі қолбамы ұлақан, паяльнегі қолбамы бар мұқымыз. Оқсы ғырттапа сәседім бар, мейсе дейін. Ол кейі көрімі ұлақанның соғыл бұта. Әс қайда маңның туыққа, қомуғы маңның туға мастерскөйі ұға маңның қалланыңдыр. Ұрыстой паяльнегі ұның ұрыққа әпті дейін сүлдаған туықта ұта. Сөқпіта. Біле қомысыңын ұңырғытынан біле күджағы ұспағайы жоңдар, ұғыс ағынеттарын ұңырғылдар еді. Құлығы күлейді ұғыс өтшілірге тұңна ата кеніне нәрі тоқтата. Ебінен ең ұйттар әйтші бұтым. Үйретен әртті ұңырғыр үйретен ұңырғын тоқтағы деді, қастағы деді. Оның енегінен ол намучы Маханы тоқтатым, дипломный бұл маска, мас чоран орды ма. Біле Улахан чоран, илінден қаханың орды. Илінден қахан? Илінден қахан, илінден қаханың орды. Дипломный бұл бес өттін, асен қат өттірдім қата. Онына, ол біле чоран мұтының орыр бұты бар бұлай біле, иетін ең бұғағын ең бәйбі тоқ сұр әтіп. Онына, құчылырға күджік. Ағыяға біт ана ана тақы әті, чарауынан жарықтан айшыда бір дегейіні бұл батақ бұд жәйінді тақы. Ол қаннара олырар үйі дейін барыда. Оның барыдың бәйбіт ол. Ховров Александр еті бұл Ярославский музейін директоры ол бұй ашыда білеген үлелі еті. Кені ме ол чарауымытың ұрыл бұд еті әрі бәуді. Пестреков және дейін білеген ұсалданға бар кені. Ол чарауынан білең әңілді жарықтан
Хинник хаалаавтын. А итин хаалаавтын. Намга. А итин хаалаан таас. Итин намга. Аан баста. Тэмнэ үйрэнэн баран туух идэн ыллын. Онтон ол нам нам учиище тоттон туухтын. Учитель рисования, черчения и технического труда. Это диплом гурлубтуна. Нигнан тоон төсөлөх битерэм рамын медой двар халбакы баран учиталлавтын. Халбакы боллана отчолурга атырар. Кене художественная эстетическая школа, национальная концепция, эти улелян сагылыргар олог бастакыннан улелавит оскула холубур. Чабыллар, амиатрам бар бұттыракинда, чабылларын нелеріне бұленерді холубур хағаланнар. Ағы оны сылдар бітектір тағала аттырғыла. Оны бастакы программаны национальная культура ием өсе хорубуда. Оны эти келін учебник таптайын холубур. Оннок. Он тон ушталламарым онда тол үддүгөрөк нада быгылак деп болот. Туура билер хам бабай булгынылар эти. Хамна сиң бер бахалар болот. Дипломат билимандык бидди меганы мандык. А хамнас буны инылар эти. Баарыты. А ол билем он ол ройнога кирем мен ким Сергей Николаевич бин кура билинги глава билүү главата. Ройно эбе дисейни үлдүлөр эти чолорго. Оны да бис кирем көрдөштүм ала уппата. Онта те 2 жыл гатта бу кыятаны ок буйлар тин. Тахантан ра бу токтан кандаспын. Берен улан үдага те 96 аллаха. Селевой 2 место бар деп итти. Оны туттарсы манда келем мен жусай келем туттарсы бутым оны кирип битим. Культурное искусство академията. Культурное искусство академия тигер. Оно тух отон арас дойдуттан ийм бардыктан келген жөрүндөр болдуктар. Би сахаттын культуратын искусствотун үксе дие тахнаттан эми алабыз. Тумустуттар жамутун үгүскү онду үйрөнүп. Үгүскү онду үйрөнүп бит болду бур. Ону баямыты жанын да культура эле хеттере болам мын кылып бир тубактын. Чугас этем яха. Биле академия һәр тапытына биле туктачылар ди. Кирилеске кимерес кирип калды турар, аны риддахыны пианинолу олоролдор холу буролок төбелерин буккуе буккуе курдук. Билген биге кылгас токто улгавар апыт ол кандиттен кепсетивитин салгыгпыт биге студия бутыгар ювелир художник үлелере уңоктара андай дуга тия бихиренер Александр Манжуриев үлдетті оларар ағаға сефирге әриярин телепионер бет 32-00616 32-11616 ватсап нөмірі ағыз 964-4 бағыз ағуын ағыз уын ағыз. Эдекте булак истечилер бит, оны көрөчүлөр бит, тетим чагар эр кугун бириге бүгүн ювелир художник оңоктара андай дуга тие бихиренер Александр Манжуриев келен кылжытты олорор ага сепи телепендер 32-00616 32-11616 ватсап номери 96614-404 багыз агынагыз уанагыз Александр Буэйека күндү бир апын Александр эфирге таксыбыккынан итистиң эгадде бүлүттен саңагын Розалия Семенова диен истечивит эн саңагын эгаддетин ыппыт ватсабынан сурёкутун сеп итыгытын уанна баға санағатын тердің, онына бұ бәғіт санағатын бәғі көлігітін мәте деқітінсі бейқа стәтші бітерер, алу. Алу, дарава барын. Дарава. Бұ қораттан кірелін денер ебін. Жоқшым, әті Александр әтіргіл ұт барсын ба ала бақын. Чой өрі әбітірінгін әттамын. Мұроккор өй аманы қалырынан аттын. Бұлыргі чоранлар балыр. Олақ бұлыргылар әпті. Оны баллағанан әті қатысқа төрін барынғын Уатырнарыңын кіндер ойғылары нен оны кәсе чыраңы, аңа чыраңы ғын төрі қойапты дейін өнді. Қайдақ дейін өнді бұлғы чыраңыры. Бұл бұлғы ағыра шойды ұрғылар дейін. Аға, білен екес сұйтын ұлабыт, алу? Алу, а? Аға. Тағыстың дейін? Аға, тағыстың, дұраба. Дұраба, дұрау. Дұраба. Бұл юхабілеттен дөзі бағалая. Ювелирный художник Александр Га, мирда дулах пардиха, багар дулах воларадиен, хобу тутан урудан курургардиен, манник сана этилер дахбин. Халабурдан этер боллаха, сахапушкина, цемент
тетебес рупап, ал лукмастуынан дияққа. Эти орто дойду атар сиятар, дойду орто дойдуны атар сиятар, ар түвір өтік мастин бола дейін әтін тұрдаға жоңы білләр. Эти нияқа тоғыру төбілігін әрі. Саха үз сүрін күтін тұтан тұрар. Ал ұқмас бұтығар. Эрес бүлікабыт бары ұлыстыра. Геральдикаға комиссия бергеппіт дербіләқтірінен. Эти дербіләрі ал ұқмасқа ханарыра күбітан тілләстір болар. Бар ес қоғанырын өсті орды байты тақтырын, шепті ақтыр етер дейін. Онна ола бетер, қапуарттан оңылар, тұрандар бұты бар, еті кербелері тілләттір болар. Бір әмия тұспос онын ес қоғанырда болан тақсықта ақтыр етер дейін. Болан тақсықта дейін. Сеті орды бағана ердақпын. Ұлымыз аден әл лақпыз. Мақтанам. Жер бұл чараған туғынан ұйталылар. Дән білген металынан жарқтанар бұлан. Үрін көмес, қығыл көмес, тастардақ. Ота еті чараған туғынан? Чараңға бір әрей тұқ ауыз түген бәреті. Бұрынзыннан чараған ақпына. Білген бұланы тұва музейге тұрар. Алдан мағдар ден қызыл көрет музейге тұрар. Біле скиф оңылықтары, сокровищницалары атар сеттерігер. Оны бұрынза түтчар аным тұрар, музейге онына туақтен. Те бидді, біле рождение ден аттақ, ол чар аным. Оны біле чар аның аңы үйескәнер әрін күрдік ойуланың орбұтым. Оғырдырайын саңа тақсанер әрлер күрдік, онына біле атақтарығар. Атақтар ұтты маңдық хылгеті бөлірі, жәлгеті бөлірі тақсын. Аға, бұ тұрар, аға. Бұ тұваға тұрар чаран. Бұ тұваға тұрар чаран, оны әне қырдым өңілден ұлбыттақпын. Бір егуға қынығыр филологическеге дұғын, сенен культурады үйерінер, үйерінің бітір бітті, әдер оғыс оға кәлін. Қырдың мәқпеті тоған чараны бұрын заттан оңырдың дейді. Осайына құды ұғынюк кені қанның бағыр материалтын. Құды ұғынюктен көңіл кейі болнады. Сөп, онын ол құлығыр кені бұл ұты ол традиционы енан жарықтанар ден тұспа кейі болнады. Құлығы традиционы бұл... Үйыққа, күміз ігілдер, тоян аяқтар, чарағанлар еті ұраты. Оттан етінде ән... Мені әрі еті нүчел адақпыны сәвірменні атын дойду омуктар болуын, нүкче домуға болуын, олырғы тарғи білі, әме бұ сүйрәні күтті сен тәңе баран ер күрдік. Сенгенлер күтті, нәрі сетсайлы қалағын да көр, еққа өп күрдік қолы бұр. Үті искусствуға үлелер болдағым жаңа бұр. Отын ән бұ икес үйтіңі тұқ тияндығыны, икес етіңі, алуқмас Құлдан әті мен табарығым жүрөйіп, Вячеслав Салайытына әйтен ұралдар алды ұқымас. Мен бұлдан әрі әтіндің тол күйдігін әтіне. Құлғыр бей әқа болын. Мен алды ұқымас маңына бар болықты түйесе. Оның көрөбім. Алды ұқыма. Әті просто бұлданы туық жон болан мұны визуализациялан бағырар. Мұны көстерін күрдік. Әті тейбәт Әті үлінке бейірін ғор бұпар болағаны кім Надежда Аржакова бей білдір. Үстар тұстырына құрияр болуынде, оны көрер білер кейі бұйтынан қолы бұр, білер кейі бұйт қолы бұр кені. Үнне де сар туған ғор дейір. Біле сүгірияр көрдіғір. Мен ол туақты әпеті бұджизм күрдіттан қаранген, үнде күрді қол батағы апростымандық. Кейін әршіктер тұқтыр бар болуқ тақтыр дер. Маллара. Именна мал болар құлы бұр. Жеғы болғанға тұрар күрттік дейін. Әтеме, құлы бұр қандың бар кейі көрем бағарар.
биютун сахалар буллана айылга таксамыт айылга бутун хатабыт уптун хатабытун да көрдөр буллак бит. Или битин өрүүнөн мана көрдөбүтүн о гайда тийере билбеп булда деген. Аны бур. Аны алгыска болуп жамыт сыйга да ханган кебистап атаны тугаратын болан кадын эмес. Бу үйлен туна кесең да бу. Эти предсказание Гагаринуля. Эти буллагына где-то Икитинче 12 жылга күтүлдү бу дейт Москва. Москва көрөккө онно доктор бар баран үлелебитим. Олдон новолана. Белем мантан уже Босковы били каста хылы бу үлелебиппин бардым Боскага тахарам маранлар тап тиемин били кутарары болдам. Онно күтүлдү бүтүлө. Предсказание Гагарина эди. Ого боллагына оюн көмөлөчүтө ого боллагына оюн эппит бу таңаспын куртте. Тоочтен оюн көмөлөгөн нер баран эти курда туран алгаска кетен кебиспит ого эдерки болду. Онотон кетилди октак болду ди мен аны бу эти тоокка бар тоокка таңга хагар бар Куагастар, тилден келбиттер, итинде туран келбиттер. Оны эти бебелерин кытта кепсетелдер. Оны бу... Бу дириңиз пахан да бол. Бу кихи кайдыдагара туах тен. Тугар куханың ора органына ден. Оны бол лағана эти... Сыгана халтыны. Сыгана халтыны ора органына дер кихи ден. Оны... Эн... Оны бир куагас бол лағана тытыма хайын бухин. Те туагара... Туагара бу кихиттан тақсыға баламан дебит. Урату туспалка историялах оңоктор бул батты. Эти онтон салгыда бар. Биле үйө таксан турура. Ойбон бүгүнөн үйөнү алдыраны көрө турура бар. Өңөн турура. Эти үлө. Ай. Пуч. Бияка истечи терер алу. Алло, үтөкүнөн. Үтөкүн болдун. Аха, бу бүлүттөн. Алло. Истебет, итарадык. Дебаттан турам бу Радио телевидение, оттан үлеттерин сөтөгөл бу тогон тыллах юбилейгитине ититистиңник агаддалибин. Радио тогон тыллах турдук, ото үтөлө үлет болбукканан сөтөгөл. Мактанабы. Айяха агадды болуктун. Оннотон бу биге үбүлүлөр, онун үһә бүлүттен тардылах. Марта Федонуна, Владимир Васильевич уллары бу Александр. Билеп пикирли айылгаттан айдырылах, жоннор уллары айылгаттан айдырылах болар ден онун бу бете көмүстөр бахта этеңге эдер кийиндөн би хайгыры көрөбүт оннотон кийиха үрдүк ситилери багарабыт этеңге барта суола арылла нестен чыпсалга таккан истинген багасынабы нетебин оннотон бу бир бакрос бар үйөһө бүлүгө бүлүгө калбакыга бен издуаттан туңу оңуран калла туу оңура жагыны ден оннотон бу төрөбүт дойдугар эме шүйкен байы тугур оңорунун боллар ден мин бээм бага санабын тирердебин оннотон бу эн каханере бир проектка үлелехе жибутун онуту комолтото ден ол проектин таксуата ытык ие белетигер скверигер шүйкен байыты катыңмас анныгар ие оготун көтөгөн олорор шүй байы памятнигі болуқтаға де, оны то атын кейіп райығын ұлбіттірі тұты қамығыя, тұты қамығыя ден. Мен ғана бар еті ісківерін памятнигін фонтан болан білу қоратыр таққын ға бағарабын. Оны үнті халғы үлілес ден, оны то еқа декергенгер, бейағар, тұс бейағар олық дұрубені бағарабын, оны тұн епетім күрдіп, эн үлелерин үрдүктен үрдүккө такса туруктар деген эренебин. Мактал. Себеп деле багаханатын биги истечү тиетте, телефондор бит 32 00 616 32 11 616 эн ювелир ходо өнүк болан каз бидди үлелерин билген бу режиссёрдон көдөбүн дите үлелерин сыябая көрдөрдүн Михаил. Калыр бу үйлен каз бидди үйле бу үйле кимден ате бу дириңиз калган актар бар кылды. Бу олон коттон. Аны олон калганның бар героя биле
абаһылар гытта кисем маран алдыра дойду кылдырын гытта кисем маран үттү сылаян мен келем маран били сен эте суук аны бар кылга удаганга удаганга көрдөш бүтүр удаган бар кылга кубутун кубулу ян маран эте сымытынан барар эте мамам мус сымытынан аны били сымыт келен түштө аны бу бухатыр болгана сени күйсүлөр уркутуна көрсө күчтөх болар деп Олсы дери каз бидди тугун ал успо историялар кие тергелле каз бидди айымнины айымнигин оң хуккун көрөн олорун жөнгө херге кесин сине бит бул батта бийге бийге билген кылгас токтолго барып ол кендиттен кесети битен салгык бут студияга Александр Манжуриев ювелир художнигы жетти бийгиннин бирге болуң Dedim şağır erkoğun birige bugün yuvilir kuduğunyuk Aleksandr Manjuriyev ılcıttır. Bihige ağası bir bitiyor telepönüne nereyin, onunla WhatsApp'ından soruyun. WhatsApp'ın nümeri ağız 9614, 9614, ağız, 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 telepönmet. Телепенме ота телепенде бит 32006 32 11616 я Александр бу дашыдамда каптуунан кепсеңде эң кини туок кини эн бу худоонюк юбилей бол буккар туок өңөлөгөй бурача улан дәвөрүнө һәр тақ мына кини бир кылгаз береме аби я учтул курду келбит келбит уну лаңары үлеле бит аду вот барбыта Чулурка кини биллеликке улади, просто Красноярск бүтөрөн келбетигине дер бу. Ну, онтон болгана кини туукка персональный выставкадан белемден бар бута, бастык персональный выставкада 2-нчи жылдакка Иркутская корка бул бута Сукачевадын галереяга. Онно көмөлөшүп бүтүм. Олонно болгана Мин минутду менен болгана Максим Даржиевтен туктан бүлүттө хеджер. Буре омугунан буре атылды. Кинонун үрүнө хеджер тону. Огор дах бидине да хем сай жүгүп калып урунда тий битим ки химонна үрүнө сылжар бит. Анан анда көйлөлөнөр бит аны мен андан гарандылат. Унна битте ул кини жетер олорун мут үлүлөр ите оңорон чөчүген дип. Билин дашынымда кап андойду га биллер. Андойду биллер. Вие сте читериер, алло. Алло. Мен... Здорово, Стевит. Мен, бо Александр Табарыха, Телилин, Гельгориттан, Кенеха, Иштыне Гарда, Иитавын, Инета Хангаравын. Бо кене мамлык үлелері Улахан Кутихиленен республиката барыса билеген көрі олырыр үлелерді ағаттен олыстен өрәбейін, онна ағанда лейбейін. Үсі дағаны сетехите әлбәтін даруабай болын, жаллақ, өл болын әрбен істің ханауын әтәбі. Бәрі бә. Мақтанауын. Ярай бұл туыққа бұл бұриятияға ең үйіреметі, нете буддистка еңін культураны ең білістен жалында олыс буддистар кендер. Нете саяныға бар буддистка ет қырамға ән Құран тұтар ғәне мейлі өлес бітін? Әті қайыр дүйір тұрыр қырам бар. Ока дейлер нүтчалы ата бәдірі болдағына аға дейіне бітін. Аға аймақтар дейіндер. Оны аға аймақ дейін бәдірлерінен ұрылдан тұры сойуды мұқтыр бітін бір әтті ұлпатақ. Оны әтәділер бейі түріттер бітін. Құты Мұстава Мұраға көс біттірі, оны бұ бейітіне бұдойдыны қарыстан көріңістің ден қалар бұттыры ден әтелдер олам бұғалына. Оның ғонна ол бұманда ұранқай келін ұрдығың ұрыры болуды дейбік күрдік. Оны әжігенттен түріктәк Гаврил Никифоров ден, Арга Лама ден, Далай Ламаға ағысыл өрімі тұл бар, табарығым. Ол кені етіне сүйірін көтін оңыр бұты, оңыр бұты, оңыр бұты, оңыр бұты, тоқтанар. Эти хайлар гасылжар, төрүр уур. Одон бастакы жакка снежный барс ирбис тилдер. Онун оттор буттар эди. Ону андай дуттан бары калбиттер эди. Германиядан, Америкадан калбиттер. Буддист үрөктөктөр эти танк өрүячыларын.
Михаил Стачетер, я алло. Алло, здраво. Здраво. Бо, кироксетер, я бигтей мини кептенер, я бин. Алло. А, истевит, истевит. А, мин, ману, это ты ляхпын, Александр, бастыка, это бастыка булу, рата, эти, паса Аллах, вата, чё, гепушка, гирам, рамман, кине, бустап, катыгар, ромна, тюбэр, сэджибитам. Ага. Онна, бала, рыджа, шуэ, туактара, кэрбипит, кине, онна, хана, эти, оран, рэ, эбитете. Ага. Онна, дитту, ходжа, кабута, мити, бир, боин, туак, юмуля, ходрар, онна, туаку, Temel digene de tuğu da tuğu dede. Külümen. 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 O külümen de bana üyerde. Üdde ve kahta. Ama ne kartıska da miyika var? Onu bilinir. Sürbut bulan ködülü. Külümen diyen kartıska. Onu da kapatın duğusunun. Bu Aleksandr Oğuk'ta hücce çözdüleri. Onunla ölmeğe otur ki yıka etenlere bulu. Onun ötürün Aleksandr. Bu var. Külümen. O tarafa bakka. Manlık. Saharlı Akkül'e yiyecekleri. Көннөрү ювелир иңидин тоо куратылактыры онна бу хакка бетиргеттеге ювелир кудоонюк бары. Эти тоо куратылак идени. Атасын мен тоочтан ал аңарда дипломуна кара ден болуп ата кудоонюк деп көрүп. Ал үрдүгөрөгө кудоосун институтун имтер бетиген ден болуп атак деген. Аннык кылыбыр. Кени искусствасы гынак болукта. Бу кеме улдар артык күдүр, оңорор онна айым не оңорор боллагына де кени İtülelerin kaç bir düğülen ayım ne bolar? Ayım ne bolar? Ton ayım ne bolana ki ne? O sılgağa yağıstuğa da taksın. Bağır bağır, şemmeli yek bir de hep. Kayda yeyin, kayda kirir ne? Tol, puşkin de pütede yeyin hürağı oğuk etuğa. Burası da ülele yakına da. Ülele atakına bir ete taksa neher kılıbır. Ata yeyin sen bir bağır bolla. Ol ülele sırtakına da kirdanen ağır. Askeniyim nan. Uturugunum nan. Hangi askenin üleliğin? Üle bulan kalan. En olan kahırlar bu ülelespitin kastagan onu ite at simeren. At simeren bilin ki duruyorlar diye ol tuhunan kefsiyende. Aha bilin ki duruyorlar diyorsun. At simer bulana tuhutin. Bu. İte an nahtar geldiler. Aha. Bu itarka. Aha. Bu nüves tadın. İte namuyor ne her takpına Svetlana Petrova. Эми касыган боллага же бу бүлгү сахалар мандык сүктер кыстыра аннактагы деген эти билгин кеңдик билдер. А билгин билет инди билдиттер. Бу билгин би аннак үйөтө болгон алар болчу. Мен мен аннак үйөтө келле дейбин. Аха. Ону кулу бир бу көчтө турар кулу бир. Этинде Мая Власева деген журналист бар ди би бекке билер. Мен эти элбахты кеңдик төлөлө хабин. Эти олон хо музейдерге олон ыгыктардан үлөлө хабит онда. Бәбит иш сүрәк бидеттән калып бер тохтатуга төле бере вакыт дип күрдек. Онна бүлүге булганы тохты бу ат аннага калып бер сүктер кыз атын аннага онна ул атын аннага ди. Ону ону де уннук бу форматын күрде бит мен тахта. Маска тон холларын ди. Усалдан тох сүгүтә бетә гыттаран икен. Это дело. Туяқтарын ұттаран, оны кәмейдерін ұлан, аны сенчер болу, оқтақын деп. Оны мен ол тоқыттырым түргенде оңырын елдер. Үлгеті бәді жетақпында асын аяннан ер дейлдер. Туяға жетақпында бұл ұтты бұт дейлдер. Оны ол үлілен бар бұл патча күдді, ол бұл сотота бұл кейін итін әкірі болыр. Мен оны аңы бүтін манды бұл көп көрі дейк. Оны ол Кыгыны бы хоңорон баран сас курдук да. Сас уже выставкага турур бутум. Онтон Майя Власева тохтен билүү хыгар көрдүрүп ханада деген болду, онун билүү хыгар көрдүрдү бит. Ол иннине кимге байбал, кымыз байбал деген бу үч хатынга кымынан жарыктан эркеги бар, дикин яхат ийем бит. Кетерден ийин көрбүп бит өсө сас.
оңорон битерем баран. Ону биле үйер кыра үйер сугга жер болду. Аны бир маанын нах сугга сүйрөн келип тебеди. Ха. Масканы мен акетердин деп күттүк. Ха. Ону тутан Аллах бит. Тутандан баян барам кенеха. Анда акетерден көрдү бит. Кыз кенин, ул кенин, уна тухтар, дыгыктар өкөтөт деп бит. Же уна жаһин теманны кетинлер тек кабы бит инден. Кырдык биле. Технический. Ага. Тухтардын ордак бит. Сыгалар баалдарын ду, туунар кандай ханал деген. Онтон ол бүлү ыгар көрдүрүп бит. Онтон алдан ыгар боллагана тухтен. Алдан ыгар отан сахонда аяк боллады. Ага. Эвен кидаган аяк. Үксен үтчө омуктар. Уну бу баста кабыл ыгарлыруга хайдары тухтап турат. Шөбүл аветин курдук. Хайдары туттуу бар эте онтон хантан бу тугун билем мараннар. Режиссер хайдан отон сценарийинде болдун тугун Тизоя Попо Майя Власева деген. Ким? Оңор буттар көрөл. Хайдар бәлере же тууна бути эш сакай бути канна кай бути экен. Ону биле пикирли тухтар деген бар эте. Таңастырасап тура наха чөйдү болдур эле бит. Те чакчы халадайр бахуттан Нүчөлөктөн келди. Атанды холодай ден. Улунна. Таба боталатын орбут. Орбутум. Аха. Эми көндөр орбутум мына. Ча анан бу үрүң табага онда кетер деп бетче, баар бен бир айдым же бүтүн ба. Ото майы барар билдер буйрусу. Оно ол рубна. Тухка, бу кутагыр тахпынын нече жабы бай бул бута. Буталам үйөттө мандын делбе кайгастанан такыбыт. Аңар өттө бир мында кольсо улак болду айтыптыр. Олаң ары төбөр төйүт болду, алды тух болду байында. Күнү бүгүн пай кылыгат. Аа. Аны ола адаммат. Антон олорун ток доллар дахпана. Эде бир өттүн үйтен кебиш такка тух так болду дейм. Биле декоративный эстетический өттүн эме көрөр. Бир өттүн аны жүйүттен бердим анда. Оңорон барам, патинандан бүрөм барам. Мая туттырын дитен кебиш. Мария Турантаева ылда онна алдан жеке сүздөр бидар. Оннук онтон ынартак тийем баран ол маган үрүн табага кетер деп үттерет. Ол барда кийнага уллан тур. Андыр көштү. Билим бегил газ токтолго барабыт ол кандитен бири витен салгык бит. Бегиндин бирге болуң арарыма. Бүгүн беге студияга келгенде ювелир художник Александр Манжуриев беге агас эфирге үлелибит. Александр эн бу үлелердин картыскаларын көрдүбүт. Атан художниктар эдинек аяр тутар жондор үгүс баракерете үлелере тергелы выставкаларга, музейдерге каралалар, чаана коллекцияларга баралар. Олин беге бүгүн бу комойго ностолга эн үлелердин хукта картыскандан көрөбүт. Олу сүйгө бертеге үлелер эн бу айымдыларын үлелерин Россияга бу сака сергер Россияга бул бакомук дойдулар тие бихиренеллер ул туунан кепсиң домук дойдутугар сырыларын тууна атын бист тухтен республикада сөттүрт тувага персональный высокого бутум тувага тувинулу үрнечлахпин он искусства уй бутулум дивинул А учутолде бул патар холобур. Ол ол бункатта выставканыр бу пути эскип сокровищаларын аттыгар ол пат утары туралар. Утары тууга келир этигер. Оңор буппут. Онна боллана. Отон музей Востока. Турбутум анна метаксаны кытта бетин кытта метаксы бета көшүбүтө. Онну көрсүү болбута өсө Москвага ол выставка бар открыт тугар жону кытта биле кепсети тигер халбагытын бем жондорум тиген келбиттер. Соседтерим. Ону сө ол касыл болан баран мен нехили билдим жон мен. Билдим. Онну онна боллан атын Казакстанга сыры бар эте. Казакстанга боллана Темир Ухарыдын арада бастыкы болу. Темир Ухарыдын көрдүрүп бит казактарга. Казактар улак нахатай биттер. Өзүнө чистуатта колобур. Он на бебит
Александр Данилов, Игорь Романов болан мут окуп бүтүн ийин бардын сүйгөн баран, Темир Урдавдын сүйгөн баран бар таахпыт. Ну гонан анна. Аны ухарар таахпыт нолох силге каахтар биле Темир Урдаларысы тарыт. Аны би бевит мен носой даахпыт бу. Урда бети бары витте. Тен би бевит Урдавдын көрдөрөр аллахпыт. Аны Темир таарып пикирдик. Ну гонно то еще была экспедиция, где потом Парижка, Франция, современное искусство, деньги это, когда как бы так потом еще сюда вот чего и тух выставка лар был потрудно, были ангелы без себе, манна кален Франсуаза у Нейлуа, кален на манна выставка биеннале триеллер, а мы кален была на тух хартом, Бахрейнга где потом это арабы долларика, это арабские эмираты там сюда были метр дальше, мост. Мустанна кирелдер. Ага. Онно прийти принцесса дияде. Унгритана онно тиеджи бутам. Онно бле неделя ювелирного искусства инден интерьерлер битонно. Ага. Бе мити улахан илинке бехер бинидже тиесилджи бутам. Ага. Онно Америка консула ким Америка консула онно Россия генеральный консул инкел биттере, министр дерегин, шейхтер кел биттере, тух министрем яха, туризм министрем яха, значок пир бит, он пробует истинный, он бы значок это хартахана, и он на кем-то тохтоп патин. Но принцесса, на как-то корчу его бута, кочу спит, он лохти битим, он бартым билен культура кендеротан. Культурный он на бардын ала билен улелерин де билер эте бемме релях тий битим анна но биле скифтеринг нотта карата ке ме тохтан бу буди кинден ме ханныгара омук бу ханныгара кыра хапыла ме хананары сылжан аспыттар боло ден хайдар кеп сепип бит эти скифтер сакилар ин тустырына кейман олого шойди билер болан берди. Оно бу манна каннаги ден, оно оголар курдуганда кепсетолор дуут бутуах чен тугуй ден. Оно этеркене. Онтан бир блюд чен тугуй дир. Ага. Оно валлана мин тевен дивин. Оно олганы биха тевен суах дивин. Ото хоту вар дивин. Огуру онна туаха. Оно онта хиха туах дири дивин. Оно тебе дета. Оно буллан эти сюда голох. Те андойду наха улахан курдук батак бөлө. Уна ал лук мастахтыр эт самин тирер кеп. Аха. О кийнер арапа муктара булда жот. Уну ол бий курдук тоха маска айылган ин сүгүрет батак таратым. Ол гүнүн маран тоора кийнер оте өрөбүлдөр кейин ол пустыняга бий соготох. Масүнен турур онун тиенне сүктөлдөр эт. Аха. Чикти бай. Булурга тенин жегел битти. Ха, уну били бейлери билбеттер. Аха. Бу иш токтора. İş beylere kirenler onda sigur yerler buyurlar. Beyler onu bilbettir ol doğunlu diyeler. Yine hınalarına bilip orası da maskara öngüncen diyelere buldu. Onunla tuhtu. Ütük mastahtı. Ha, ütük mastahtı. Evet. Onunla bile emeğe al diyen ne kontuydur. Gehdiydi. Mine ondan karıştım tuhtu. Al diyen al lukmas. Al diyeler de. Al diyeler ha. Onu sahip bütüm etindik. Onu tuhtu. Evet. Cebe yoksa. Bılırgı şu merdar hidre var etindik. Он не мешал мне другая биемия, когда там туара мне, когда туара барбулохта би хахамук холдобр. Усейна хахамуга ден, то бу мандар ден, бу хахайригарюска витер ден бу батах потох на дах. Эт бах омук, учулурка калида бар барида бар, эн бир барбулда ден. Улейн холдобр эти. Туваны да Казахстанга бейен кенгин булан лагын, Казахстанга Казахстанга бейен кенгин булан. Манака принцесса та ханмик ай бу онгуккун бирен. То манака принцесса тигер дух кыл кемиш манна бару дух кыл кемиш пандык их ситтен үлеп бар бит покровительница ди а кине хавулланат дух их сит отот өйдөнөрүнө покровительница ди бу раухта паста дах граната сада уну бриллианта сада уле бар бит ну го бисл ти тухтар көңөртүлө. Тагы бир
Kulur bu yuvilir kudohunyuk idete töheten idde töhe kihivarı. İtinne kaydda uharlan taksalları, kaydda uhuyallalları, uhuyalları. Onu bulu eder bar kıstayçılar bir köreçiler bir iste kırılır olur ulu bar kemeri uhanarin kihivar bulum. Tuğuk sübe ama birin ete. Bunu ite ben iden uratıtın tuğunan sıddatın. Tun yuvilir ne cilajen Әмі бұл беге бачалақ көмес үрдер олар болдақ бұл дегені. Бұл күнді тастыр үрдері олар бұл тұнына қайдақтағыны көмесінен жарықтыны матақ бұдына үріп әтті көлді. Бұл үркөттін бұл үшілер халылан, ұттын ұлғанды халылан еті сұрыяр болдықтыры дегі рақтағылар көкілі бұл бұғанды. Көзінесістер, неместер дәр ұрдық демерек бұғаран тағырылды. Нам үйретелдер, құдырсыны үші іші үйретелдер сүрді ауыш өйдік. Агикиға бар, артистик институтқа, онында бұл СУФУФУға бар. Оның 16 сұспыту құлы бір бөлімден аттың. Хетінне, хеті үші іші айымы берелдер. Колес технологии дизайны. Тоқтайл бәк бия үйрендер. Просто, хеті, бұл искусство тиер боллаган эти кейте бәзиттен тутулуп так бул. Мен промышленный сөттөн бар бунду бол искусство өттөнөн дүген бәте келен ярыды. Онну конан ден тедердер жарыктан аллар үлеләнер элдер он түн берер болдан. Дан эти художник ювелир ден тылы туттар болдулар. Онны инне ден хөрү тактан үрөбен отто бәм жондорум жер болдан. Оннук. Мен эти үлө уярак кагаларга ийха қайдақ үлелерген үйретен береллер, тоқ барса да анималары, опыттарын көдірелер, маңы қайдан ұрыққа, онтон кейі бәйті үйректақ, бәлестақ болылағына, бәйті онны жұлғар болылағына жа, бәйті хайдан тақсырылдай. Оның түген құлы бұр, білі, үрді, құды үшіне бітірер бәр болылағына тоқ тенеді. Олағын дөне бітірер бәр. Дипломны үйлебін қомыс оңыр бұтыма. Онында бұтышқа кетілдер кергел. Оңыр бұтым, оны білі диплом защита театрын мүне сауынян етендер бұтым, оттылан калия ғалан ұран көріс бұтым, оны өрін көтіндер. 10 минут әлі ағады регламен, көпсейірім, оны часан арытып бұттар, қомыс татандар еген. Оны асын комиссар әбі 5 жамарынлар, мен разу переговорны көйірді, оны жамарары дамын бес көріптардым. Оны пары, оны Это қасыр ғыл болан маран. Оңтан тақа ғыл болан маран маңна көрі көлелі ғырттақ бұна. Бір студент күз кәлін деті, сұбыф ұны бітер біту қандықты. Қандыры өйраға, еқу ұны да оны қолы бұр кергіл оңыр әдереді, қомыстан маран. Оны мен кәлін көрдір бітігер, сүрдән тұқтадан, жүрдәм жақ. О, қайда, тұқ бар Тақсын кергел болуын сөйбеттен барым. Көмей үкіттің барым көрсетті. Беғіз тәші өтер ер, береме өті ғым. Алу. Дарова. Дарова. Дараулыр ғым. Әл, бізді әрі жүм бүгін өте. Просто, өтін, тәштәрін сөйбе байылы, құл бары талықты, күйі бағыр артығы. Олығы бізді құм бағыр бүгін. Құры кетін деген бір тұлы, түйтін демей. Ақалы жоқ. Өнті кәнеге қағаны бізді құлымның бәйімі. Зүліпемен қанта бар бұл оқы өп болар әді де? Инстаграм. Инстаграм да бар, фейсбук тағыны бар бұл оқы өретінде. Бұл оны өп. Хәп ұнна жау бұл бір біт өтіміктенлері 2 минута қалы бігі естәйтшілер бітігер, көрәтшілер бітігер. Тоқ бағаханағын, үйлер құдығынюк идетін бағылын бағалақтырға, бен бір іделі ақтырға тоқ тенетенгеді. Отын бастатын дұрана егетіне юбілі өгетіне ағырдалейб. Атан ауын. Сөйін, бәтін неме көп қырсығын ақпын, ием болағына 6-10 сәтті ғылдарға. Мария Варламова, Игор Дешковскай болығына, саңара пейнескай сағарға дейін. Ием еті тілдәл бәқтай Оннук, онна, отон бұ әдірдірге теймете үлелән, дек, үлері. Кейі, үйетін сағын туғыры құды ойнықта бәлірін бұчардырын көрділдер, оңыр-оңыр қайта тұтан көвелді кейін әгірді. Оны болуақта, барды ұрылан еқті. Барды мұнылын бардағына
бәрі персональный выставка таққан келі. Мен мүннен-мүннен үкі түгінші тоғысылылақы персональный выставка мұнын құрбытым. Ола тәйін кенеге тарихқа өбі бітті. Оты келер кемген түгістаға выставқан бағы тұбыланы үгінді? О, оны бұл ана тұқтен. Бұл әйіл болар болда жол. Үйен арда юбилей инден күрдік тылдар тұқтан әрілдер, оны өйін әрілді. Оны мен қайдақтаны ол, бұл тоқсынығы ол түрәбі күнім, оны оңырабынден бұл баққа келер ғылға. Бұдайын декен аяп, декап декі болар болар. Бағы боларың онына. Мақтанамын. Бегі студия бұтығар, ювелир құдығынық, Россия құдығынықтырын сұйуғыны челіені, оңығықтыра аңдайдуға тие бігеренер Александр Манжурев үлдеттата. Мақтанамын. Эфирге көрсеуқа дере, бігінден бірге олын салғым.